Seenaknya aja lu parkir. Kecik nian sopirnyo, mobilnyo panjang nian. Warta. Weh, lancar baru. Eh, lancar baru ngajar. Eh, cekek, tambah kali cekek, ah.